Búið að bjarga fólki úr rústum leikhús sem var sprengt í Mariupol í Úkraínu í gær en óvíst um mannfall. Tugir þúsunda hafa komist úr borginni síðustu daga. Tæplega 300 Úkraínumenn hafa sótt alþjóðlega vernd hér á landi frá því innrásin hófst. Almannavarnir æfðu í dag viðbrögð til að bregðast við auknum flóttamannastraumi. Landspítalinn leitar að hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum vegna veikinda starfsmanna og fjölda COVID-sjúklinga sem liggja inni. 70 manns með COVID eru á spítalanum, vonast til að staðan skáni innan tveggja vikna. Framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir að laun stjórnenda fyrirtækja hafi hækkað hlutfallslega minna en laun annarra stétta. Íbúar í Hrafnagilshverfi í Eyjafirði geta brátt fagna því að losna við þunga bílaumferð úr þorpinu þegar þjóðvegurinn þar í gegn verður færður. Leið verður hægt að gjörbreyta skipulagi með miðbæjartorgi og nýjum lóðum. Komið þið sæl. Búið að bjarga hluta þeirra sem voru í leikhúsi í Mariupol sem var sprengt í gær. Forseti Rússlands segir að föðurlandssvikurum verði spýtt út eins og flugum. Fregnir af afleiðingum sprengjuárásar á leikhúsi í Mariupol þar sem þúsund manns leituðu skjóls undan sprengjuregni eru enn óljósar. Í morgun sögðu yfirvöld að sprengjubyrgi sem fólkið var í hefði haldið í árásinni og að verið væri að bjarga fólki úr rústunum. En engar tölur hafa enn verið gefnar út mannfall. Tugir þúsunda hafa undanfarna daga komist út úr borginni. Бегал кое-что хотел найти забрать трупы по 7 дней не забирают живой не пошло. Ну страшно, очень страшно. Бомбы постоянно, снаряды вообще не умолкает. Сидишь в подвале и то подпрыгнул. Рушнаш стёртвельд нейта því að hafa staðið að árásinni á leikhúsið. Ну, конечно, это ложь. Российские вооруженные силы не бомбят города, и об этом всем хорошо известно. Forseti Úkraínu ávarpaði þýska þingið í dag og þar gagnrýndi hann þjóðverja fyrir að grípa of seint til efnahagsþinganna gagnvart Rússum. Вы не без снов за стеной. Так, не берлинскую, але посеред Європи, між свободою і неволею. І стіна ця міцніша. З кожною бомбою, яка падає Af friðarviðræðum það að frétta að Guardian hefur eftir varnarmálaráðherra Úkraínu að unnið sé að samkomulagi, en það velti á því að rússar samþykki vopnahlé. Reuters hefur hins vegar eftir ónafngreindum embættismanni að enn beri mikið í milli. Forseti Rússlands virtist ekki sérstökum sáttahug í ræðu í gær, sagði að vestrið ætlaði sér aðeins að eyða Rússlandi. Но любой народ, а тем более российский народ, всегда сможет отличить истинных патриотов от подонков и предателей и просто выплюнет их, как случайно залетевшую в рот мушку, выплюнет на панель. Убежден, такое естественное и необходимое самоочищение общества только укрепит нашу страну. Jón Ólafsson, professor og sérfræðingur í málefnum Rússlands. Hvað getur skýrt þessa stór auknu hörku í talsmáta Pútins? Já, ég held að maður gæti séð tvennt. Annars vegar bara þessa svona, hvað maður að segja, aukningu á róttækum þjóðernisviðhorfum sem að stjórnvöld eru að kalla fram og spila á. Og síðan bara þetta að það þarf að búa til óvin úr Vesturlöndum ennþá meiri en orðið Þetta eru tilfinningar sem hægt að vekja upp. En ég held að það megi líka sjá bara þessa, sko, þessa gremju Pútins og helstu leiðtoga Rússlands sem að þetta hefur verið mjög áberandi alveg frá upphafi stríðsins og þetta miklu lengur gremjuna gagnvart Vesturlöndum og þetta orðfæri núna náttúrulega bara þetta bara stigmagnast. Meðan það hvernig Pútín talar gefur það bjartsýni inn í friðaviðræðurnar milli þeirra og Úkraínumanna. Sko nú held ég að kannski svona mælskulista þessu tagi breyti sjálfsögulega litlu það. En það hins vegar, það sést alveg á viðræðunum og svona hvernig þeim haldið í gangi að báðir aðilar eru að reyna að fá eitthvað út úr þeim án þess þó að það sé nokkur vilji eða líkur á því að það verði samið.
En hvernig líklegt að mál þróist næstu daga og vikur með við það að sókn rússa virðist ganga illa? Sko, hún gengur hægt. Hvort hún gengur illa vitum við kannski ekki jafn vel. Putin sjálfur segir að hún sé nákvæmlega eftir fyrirfram ákveðnu plani. En ég held að það geti verið að báðir aðila sjáu sér vissan hag í því að hlutirnir gangi ekki á hratt fyrir sig. Það eru þetta mjög mikilvægt fyrir Úkraínumenn að koma í vekk fyrir að miklar stórskotalegis árásir á borgirnar en þeir ætla heldur ekki að leggja á flótta. Og fyrir rússa að þá held ég að menn sjá alveg að ef að verður svona látiða í stríðinu þá mun þetta færast aftar í fréttatímana hjá okkur á Vesturlöndum. Á sama tíma hægt að endurnýja liðið að einhverju leiti, það eru fregnir að það sé svona verið að vinna eitthvað í því og síðan hægt að vinna í málunum dálítið heima fyrir eins og verið að gera núna, auka hatrið, auka svona, hvað maður að segja, róttæknina gagnvart stríðinu og kröfurnar, þannig að mér finnst ekkit ólíklegt að það verði svona kannski ekkert mjög mikið að gerast næstu daga. Það haldi áfram svona eitthvað á lægri nótunum en það verði ekki mikil framrás allavega hjá rússum. Jón Ólafsson, takk fyrir þetta. Tæplega 300 manns með tengsl við Úkraínu hafa sótt alþjóðlega vernd hér á landi frá því innrásin hófst. Almannavarnanefnd ríkislögreglustjóra boðaði í dag til æfingar þar sem æfð voru viðbrögð ef hingað kæmu 450 manns á þremur dögum. Aðgerðastjóri móttöku flóttafólks segir nauðsynlegt að vinna hratt til að útvega fólki í húsnæði. Á æfingunni í dag voru fulltrúar lögreglu, heilsugæslu og fleiri til að samþætta almannavarnakerfið til að taka móti miklum fjölda flóttamanna. Fyrir að búa okkur undir það að þetta gæti orðið veruleiki. Þetta svo sviðsmynd sem blasir við það sem ástandið í Póllandi og sérstaklega Varsjá er bara mjög svona alvarlegt. Hann segir að gera megi ráð fyrir að Íslendingar verið beðnir að taka við stórum hópi fólks. Fólki sem flúið hefur stríðið í Úkraínu hefur verið neitað að komast til Íslands frá Varsjá vegna þess að ung börn þeirra voru ekki með lögleg vegabréf. Og við erum að vinna að því hörðum höndu núna að finna lausn á þessari áskorun. Jón Pétur segir að líta þurfi til margra þátta. Þannig hafi Europol varað við mansali og smygli á fólki og brýnt fyrir lögreglu á landamærum að vera vel á verði. En við erum að binda vonu við það að vera konum með lausn fyrir næsta flug frá Varsjá sem að held ég sé á laugardaginn. Verið að skerpa á hlutverkum stjórnsýslunar í málefnum flóttamanna. Skráning og afgreiðsla verður hjá Útlendingastofnun, félagsmálaráðuneytið tekur við þjónustu og hefur með búsetu úrræði flóttamanna að gera. Hvað þurfið þið að útvega mörgum húsnæði? Já, eins og staðinni núna þá eru komnir hér 300 einstaklingar sem hafa tengst við Úkraínu. Langflestir þeirra munu þurfa húsnæði á okkar vegum og það þetta stóra verkefni sem við erum að reyna að kljúfa. Hversu hratt þurfið þið að vinna? Mjög hratt. Gylfi segir að vinnunni miði vel en húsnæðiskorturinn í landinu hjálpi ekki því sé öllum steinum velt við. Hversu margir gætu fengið inni nú þegar? Nú þegar erum við búin að tryggja okkur húsnæði sem við þurfum að byrja að nota í næstu viku fyrir kannski einhverja tugi. En þetta gerist allt saman mjög hratt og við þurfum að hlaupa mjög hratt í þessu ferli og það er allir tilbúnir til þess. Hvað verður í næstu viku, þá kannski fyrir einhverja hundruði, það gæti gerst, en ég get ekki lofað því alveg strax. Landspítalinn leitar með logandi ljósi að liðstyrk. 300 starfsmenn eru í einangrun með COVID. 70 sjúklingar liggja á spítalanum með veikina. Fyrst og fremst skortir starfsfólk á smitsjúkdómadeild. Við erum að berjast við það. Við erum náttúrulega með töluverðan fjölda af sjúklingum með COVID. Við erum með 70 inniliggjandi akkurat í augnablikinu og síðan náttúrulega bara forföll með starfsmanna og við erum að leita eftir svona liðstyrk inn í starfseminna hjá okkur sérstaklega til þess að manna vaktir núna á smitsjúkdómadeildin okkar þar sem að COVID-sjúklingarnir eru sérstaklega læðirinn. Óskaður eftir hjálp hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða utan Landspítalans til að anna því álagi sem ríkir. Sigríður segir þá staðreynd hversu mörg dauðsföll verði nú sem séu tengd COVID í raun ekki koma á óvart því að síðustu tvö ár og fram að þessu hafi miklum hömlum verið beitt sem hafi verndað viðkvæmustu hópana. Í raun sé þetta eðli farsóttarinnar.
Influensa er einnig farin að stinga sér niður og sumir veikjast jafnvel af COVID og influensu á sama tíma. En eitthvað ljós í þessu myrkri verður kúfinum senn náð. Sigríður kveðst sannarlega vonast til að svo sé. Við sjáum þess ákveðin merki í göngudeildar eftirlitin okkar að það kannski örlíti minna álag þar og þá eigum við vonum það að það minki álagið á sjúkrahúsinu og legudeildunum eftir kannski 10-14 daga eitthvað svoleiðis. En þangað til þá þurfum við að komast í gegnum þennan skafl? Já, þetta ekki búið og svo náttúrulega biðlum við bara til fólks að fara varlega vegna þess að það eru margar umgangspestir í gangi og COVID svo sannarlega enn á ferðinni og svo staðreynd málsins svo að maður getur fengið COVID oftar en einu sinni. Faraldursfræðingur segist hrættum að of miklar vonir séu bundnar við að hjarðónæmi síðan ást. Líklega sé hlutfall endursmita mun hærra en tölur segja til og mögulega séu afléttingarnar nú aðeins tímabundnar. Faraldursfræðingur segir líklegt að flest endursmitin sé í hópi þeirra sem höfðu smitast af fyrri afbreiðum koronuverunar. Sé einungis miða við þann hóp sé tíðni endursmita mun hærri en rúm 2%. Í lokárs hafi uppsöfnuð COVID-smit aðeins verið 30.000 en séu nú 170.000. 3.500 endursmit og það voru 30.000 smit alls í byrjun árs og þannig að svo prósenta svona miklu minna svona Já, það nær 10% heldur en tveimur. Kristjana segir alltaf möguleika á fleiri stökkbreytingum á meðan að bólusetningahlutfallið sé eins lágt og raun ber vitni í fátækari löndum heims. Ég hef svolítið áhyggjur af því að við séum að gera okkur mjög mikla vonir hjarðónæmi. Þetta vona ég eins og við öll að það verði bara tilfellið. Hún telur þó líklegt að ný afbreiði skjóti upp kollinum. Þá sé bara að vona að þau valdi mildum veikindum og lágri dánartíðni. Hins vegar telur hún alls óvíst að við höfum séð fyrir endan á sóttvarnaraðgerðum. Þetta vona ég að þetta sé það sem að þarf og við stöndum uppi og hérna í miklu betri stöðu þegar að þessari stóru bylgju líkur en ég hef áhyggjur af því bæði svona hvað tekur við og svo hversu þreytt við erum og hversu tilbúin við erum að skipta kannski stefnu ef að nauðsyn krefur, ef það verður staðan. Þannig að þetta eru kannski bara tímabundnar aðgerðir. Já, ég held að sé svona öruggast að líta svo á og þetta sé tímabundi frelsi fyrir þau og sérstaklega fyrir þau sem voru kannski orðin mjög þreytt á stöðunni eins og hún var en ég er ekki viss að við getum alveg verið viss að þetta sé lokasvar. Og Bergsteinn, það verður áfram fjallað COVID í Kastljósi, ekki satt? Jú, við ætlum að ræða við Guðrúnu Aspelund, staðgengil sóttvartarlæknis dauðsföll tengt COVID sem eru fleiri þar sem afer þessu ári en síðustu 2 ár og undan. Við ræðum líka við konur sem neitað kuðungsígræðslu á öðru eyra þar sem Sjúkratryggingar Íslands telja ekki brýna nauðsyn að hún hafi heyrna á báðum eyrum. Takk fyrir þetta, Bergsteinn. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins fagnar umræðu laun forstjóra. Hún sé skiljanleg og þörf, tölur launaþróun frá Hagstofunni síni að aðhald hafi verið með launahækkunum stjórnenda sem hafi hlutfallslega hækkað minna en aðra stéttir. Forstjóra sumra fyrirtækja bæði opinberra og enka hækkuðu milljónir og jafnvel 10 milljóna króna í launum á milli áranna 2020 og 2021 eins og fram hefur komið í fréttum. Verkalýðsforingjar hafa gagnrýnt þetta og kallaði formaður VR þetta siðrof sem ekki verði liðið. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir ástæðu til að áhyggjur að launaþróun á Íslandi almennt. Laun hafi hækkað mikið á undanförnum árum og launahlutfallið sé orðið mjög hátt í alþjóðlegum samanburði og það rýri samkeppnishæfni þjóðarbúsins. Afstaða SA sé að hófsemi verið sýnd upp allan launastigan. Það er að stilla þessu upp með ýmsum hætti og þú kýst að gera það með þessum hætti. Ef að þessi dæmi sem þú nefnir væru vísbending að þetta væri almenn þróun á meðal stjórnenda, myndi ég sannarlega hafa áhyggjur. Hagstofan heldur utan launavísitölu stjórnenda og við sjáum að heilt yfir hefur þetta ekki verið þróunin á undanförnum árum og þar að leiðandi getum við dregið okkar ályktanir af því. Hér má sjá þar tölur Hagstofuna sem hann vísar í þar sem borin sama launaþróun ýmissa stétta og grunnvísitalan sett á 100. Samkvæmt því hefur launaþróunin verið með þessum hætti frá janúar 2015 til nóvember síðastliðins. Halldór Benjamín segir skilja reiði þeirra sem eru með til dæmis 400.000 krónur í laun á mánuði og sjá forstjóra sem eru með milljóna eða 2 milljóna krónur laun á mánuði fá milljóna hækkun á milli ára. Ég held að þessi umræða sé með þörf og hún sé líka mjög skiljanleg á sama tíma.
Við eigum að veita hvert öðru aðhald og þá jafnt við laun stjórnenda sem launaþróun annarra stétta í samfélaginu og þess vegna fagna í því að þessi umræða árleg og við eigum ekki að veigra okkur við að taka hana nei. En er aðhald í launahækkun forstjóra? Ég held að við skoðum þróun undangenginna ára og horfum á þetta mengi stjórnenda almennt þá held ég að sé ógerningur annað en að draga þá ályktun að það hefur verið sýnt aðhald í þeim efnum eins og bara tölur Hagstofunnar benda til. Kjarasamningar eru lausir í haust en Halldór Benjamín telur ekki ástæðu til að tjá sig nú hvað áhrif þessi umræða gæti haft á þær. Aðrar ástæður ráði því rými sem til launahækkana en við blasi að allstæðar í hennu vestrana heimi sé mikil kaupmáttarýrnun allra framundan. Síðustu ár hafi áherslan verið lögð á að hækka hlutfallslega mest lægstu laun og það hafi tekist. Þegar hann spurður hvort svigrúmið sé annað í efstu þrepum launastigans en í þeim lægstu, segir hann. Ég held að þetta sé mjög einföld framsetning á mjög flóknu máli. Ég reyna að vísa til þess hver þróunin almennt í samfélaginu og held mig við það að sinni. Veðurstofan þarf að mæta tæplega 130 milljóna króna uppsöfnuðum halla með uppsögnum og frestun verkefna. Trúnaðamaður félags náttúrufræðinga hefur áhyggjur af því að gengið sé of nærri grunnstarfseminni. Komið til frekari niðurskurðar ráði þau ekki við verkefnin. Á veðurstofunni hefur verið í mörgu að snúast undanfarin misseri, eldgos í Faradalsfjalli og miklar jarðhræringar í aðdraganda þess, skriðuföll og rauðar viðvaranir og svo mætti áfram telja. Í lok febrúar fengu starfsmenn tölvupóst frá forstjóra veðurstofunnar, þar sem segir að meðal annars vegna stórra atburða og mikilla áskorana á síðustu árum þurfa að grípa til aðgerða til að ná jafnvægi í rekstrinum. Þar segir að 126 milljón króna neikvæður höfuðstóll sé á rekstrinum og að umhverfis orku og loftslagsráðuneytið hafið farið fram á að fyrir lok ársins þurfi að gera skuldina upp sem þýðir hagræðingu í rekstri. Það þurfti að segja upp nokkrum starfsmönnum, nokkrum starfsmenn sem að fara fljótlega á eftirlaun, það verður ekki ráðist staðan fyrir þá. Síðan voru boðar frekari aðtakir þar að segja að reyna að spara í mælarekstri og annað slíkt. Samkvæmt upplýsingum frá forstjóra þurfti að segja upp fólki sem nemur tæplega þremur stöðugildum og ekki búið að ákveða hvort ráðið verður í staðinn fyrir nokkra sem eru að hætta vegna aldurs. Einhver störf verði lögð niður. Þá segir í bréfinu að dregið verði úr yfirvinnu stjórnenda, hægt verði á fjárfestingum og verkefnum frestað. Forstjóri segist verið í viðræðum við ráðuneytið að mæta hallanum á tveimur árum sem hefur safnast upp síðan árið 2018. Benedikt segir að ljóst sé að svona niðurskurður hafi áhrif á starfsemina, þau sem eftir sitji þurfi að hlaupa hraðar. Það eru fleiri verk, það eru sem að færri þurfa að vinna og það eru einu þróun sem er til miður búin að vera alltaf lengi á stofnunni og fólk eru orðið mjög langþreytt á. Benedikt segir að yfirleitt sé ekki vandamál að fá stuðning þegar náttúruvá er fyrir dyrum en lítill skilningur sé inn á milli fyrir verkefnum sem safnist upp á meðan. Veðurstofan er á þriðjungi fjármögnuð með sértekjum, verkefnum eins og hættumati vegna ofanflóða sem ofanflóðasjóður greiðir. Forstjóri segir í samtali við fréttastofu að erfitt sé að sinna þeim þegar sinna þurfi stórum óvæntum verkefnum. Ég áhyggjur af því. Það sé verið að ganga á nærri svona, þessari grunnstarfsemi og grunnvöktun. Hún heldur en þá alveg. En alltaf, því lengra sem þú gengur þeim en viðkvæmari verður starfsemin, það er bara svo þessu. Og ég hef svolítið ágjur af því að ef þetta heldur svona áfram þá hættu við að ráða almennilega við það sem við þurfum að gera. Ef að á að skera niður hjá okkur þá eru einhver að taka ábyrgð á því hverju við eigum að hætta. Við getum ekki borið ábyrgð á hlutum sem við ráðum ekki við þannig að það verður einhver að segja okkur hvað við eigum ekki að vakta, hvað við eigum ekki að gera ef að þetta heldur svona áfram sko. Miklar breytingar verða í Hrafnagilskverfi í Eyjafjarðarsveit þegar þjóðvegur sem nú liggur í gegnum þorpið verður færður að bökkum Eyjafjarðarár. Við það skapast tækifæri til að endurskoða skipulag hverfisins í heild með miðbæjartorgi og nýjum íbúðalóðum. Íbúi hér í Hrafnagilskverfi hafa lengi þráð að losna við Eyjafjarðarbrautina hér úr þorpinu því segja má að vegurinn skeri þorpið í tvennt. Þetta háttar nú þannig til að þjóðvegurinn stiftir þessu hverfi alveg í tvennt. Grunnskólinn er fyrir neðanveg og íbúðabyggðin fyrir ofan sem er náttúrulega mjög óheppilegt. Þetta er náttúrulega bara mikil slysahætta.
og mönnum hefur ekki liðið vel yfir að hafa þetta fyrirkomulag. Og nú hillir undir færslu vegarins því vegagerðin opnaði nýlega tilbúði verkið. Það felst því að leggja nýjan veg meðfram bökkum Eyjafjarðarár neðan eða austan við þorpið. Við það allri umferð veitt framhjá þéttbýlinu. Og ávinningurinn ekki aðeins að losna við umferðarþungan úr þorpinu, heldur gefst tækifæri til að endurskoða skipulag þess í heild. Þannig verða til alltaf 90 nýjar íbúðir og nokkurskonan miðbæjatorg. Og nýr leikskóli sem að verður hafið standað við að byggja í sumar eða verður tekin á honum grunnur. Hann liggur nánast bara út í vegkant á núverandi vegi. Það hefur mikið verið byggt í Hrafnagilskverfi undanfarin ár og íbúum í Eyjafjarðarsveit fjölgað tæp 10% á 3-4 árum. Nýtt deiliskipulag á að taka gildi í byrjun sumars og vegagerðin á að þar að ljúka við færslu vegar eins í júli 2024. Þessi nýja ásýnd á þorpinu því ekki langt undan. Við erum að vona bara að þetta verði ekki neitt risastökk. Heldur bara haldi þessi þróun áfram, þá tekur þetta ekki mjög mörg ár. Þá veðri. Vetrar veður hefur ríkt á landinu í dag og viðbúið að dimm él haldi áfram að ganga inn á sunnan og vestanvert landið. Enn eru í gildi gular viðvaranir vegna hríðarveðurs á spásvæðum sunnan og vestanlands og ganga þær ekki úr gildi fyrir en líður á morgundaginn. Beinast þær fyrst og fremst að erfiðum akstursskilyrðum og því vissara fyrir þá sem hyggja á ferðalög að kynna sér bæði veðurspár og ástand vega áður en lagt er í hann. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum. Ræðst í kvöld hvaða lið munu mætast í úrslitaleik kvenna í bikarkeppni í körfubolta á laugardag. Guðmundur Guðmundsson gerði í dag nýjan samning þjálfun á karlalandsliðinu í handbolta. Nýr samningur gildir fram yfir Ólympíuleikana 2024. Tveir Íslendingar verði eldlínni á HM innanús í frjálsíþróttum á morgun. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði frétta. Búið að bjarga fólki úr rústum leikhús sem var sprengt í Mariupol í Úkraínu í gær en óvíst mannfall. Tugir þúsunda hafa komist úr borginni síðustu daga. Tæplega 300 Úkraínumenn hafa sótt alþjóðlega vernd hér á landi frá því innrásin hófst. Almannavarnir æfðu í dag viðbrögð til að bregðast við auknum flóttamannastraumi. Landspítalinn leitar að hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum vegna veikinda starfsmanna og fjölda COVID-sjúklinga sem liggja inni. 70 manns með COVID eru á spítalanum, vonast til að staðan skáni innan tveggja vikna. Framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir að laun stjórnenda fyrirtækja hafi hækkað hlutfallslega minna en laun annarra stétta. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið en þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.